İsa eki kör adamnı ve bir tilsizni tedaviyley, İncil, Matta, doquz, 27, 34. İsa o yerden ketkende, Onıñ artından eki kör adam taqıldı. Ey, Davut oğlu İsa, bizge meramet et! dep qıçırıp yalvardılar. İsa evge kirgen soñ, kör adamlar Onıñ yanına keldiler. İsa olardan, Men istegiñizni yapa bilecegime inanasızmı? dep soradı. İnanamız, Efendim, dep cevap berdi olar. İsa olarnıñ közlerine tiyip. Siziñ imanıñızğa köre olsun, dedi. Soqurlarnıñ közleri açıldı, İsa ise olarğa qattı sesnen tenbiyelep, Bunı iç kimse bilmesin, dedi. Amma olar ketip, bütün etraflarda Onıñ aqqında haber darqattılar. Olar ketken soñ, İsanıñ aldına bir cin urğan tilsizni ketirdiler. Cin quvıp çıqarılğan soñ, tilsiz laf etip başladı, adamlar ise şaşıp qaldılar. İsrailde böyle adiseni daa körmegen edik, dedi olar. Feriseyler ise oña qarşı çıqıp, O, cinlerni cinler başlığı quvetinen quvıp çıqara, dediler.